Head sõbrad, täna pühitseme ülestõusmise aja teist pühapäeva. Risti kirikus on suuri pühi tähistatud ikka vähemalt 8 päeva ja nõnda võime öelda, et täna on ka 8. ülestõusmispüha. Suured sündmused nõuavad rohkem tähelepanu, et me mitme kandi ja nurga alt saaksime nende tähendust vaadata ja püüaksime neid siis paremini mõista. Nii on ka ülestõusmisega. Kristuse ülestõusmine surnuist on üks selliseid sündmusi, mis vajab rohkem meie tähelepanu ja nõnda saame tänagi ühe vaatenurga sellele erilisele sõnumile veel üheskoos tuua. Aga me palume ja teeme alguspalve siin selle Paasa küünla juures. Ja kõigeväeline Jumal, me oleme saanud rõõmuga pühitseda Kristuse ülestõusmist. Tee meid ülestõusmise julgeteks ja rõõmsateks kuulutajateks. Seda palume Jeesuse Kristuse, ülestõusnud ja surma võitnud Issanda nimel. Aamen. Tänase teise ülestõusmise aja pühapäeva vana ladinakeelne nimetus on Quasimodo Cieniti. See ehk võib viia meie mõtted aasta ja 4 päeva tagasi põlenud Pariisi Jumalaema kiriku juurde, mille on kuulsaks ja tuntuks kirjutanud Victor Hugo, kelle üks tegelasi oli Quasimodo. Vana küürakas ühesilmne inetu välimusega kellamees, kes leiti, kui ta oli väike laps, kohaliku vaimuliku poolt just sellel ülestõusmise aja teisel pühapäeval, Quasimodo Cieniti pühapäeval ja sai sealt siis oma nime. Kuid see nimi siis tähendab nagu justkui või millegi sarnane olema. Aga tänase pühapäeva jaoks tuleb ta 1. Peetruse kirjas 2. peatükist, kus öeldakse, nagu äsja sündinud lapsed, igatsege vaimulikku selget piima, et te selle varal kasvaksite pääste poole, kui te olete tunda saanud, et Issand on helde. Ehk et me meenutame Kristuse ülestõusmise pühal läbi viidud ristimise talitust ja ristimistõotuse uuendamist. Ristimise läbi, nii nagu me oleme kõnelenud, saab inimene uue alguse osaliseks. Midagi uut võiks tema elus alata ja seda nimetame ka uuesti sünni pesemiseks. Küllap aga oleme kõik kohanud inimesi, kes alustavad väga sageli oma elus midagi uut. Igal esmaspäeval algab dieet või igal suuremal peol laupäeva õhtul tõotatakse, et tehakse viimane sigaret ja algab uue nädalaga uus elu. Nõnda kuid ja aastaid järjest. Kuidas aga saavutada see, et uus algus ei oleks lihtsalt ilus sõna või kaunis unistus või mõte, vaid mis tõepoolest võiks midagi tähendada ja meie igapäevases elus meid saata. Tänase päeva evangeelium on Johannese evangeeliumist, kus kõneldakse Jeesuse ilmumisest oma jüngritele ja öeldakse, et Peetrus ja teised jüngrid olid sel ajal kala püüdmas Tiberia järve ääres. Tegemist oligi lihtsate kaluritega, kes peale seda suurt ülestõusmissündmust ja sõnumit läksid tagasi oma igapäevase ja argise tegevuse juurde. Ka teistes evangeeliumites kõneldakse, et Jeesus ütleb, viidates oma ülestõusmisele, et siis minge Galileasse, seal te mind kohtate. Galilea on paik, kus kõik algas, nende jüngrite teekond koos Kristusega. Minge tagasi alguse juurde, minge tagasi sinna, kuhu te kuulute. Tehke seda, mis on teile loomulik, mida te oskate ja millega te saate hästi hakkama. Et jüngrid olid väliselt tagasi alguse juures. Mitte midagi justkui ei olnud muutunud väliselt, kuid seesmiselt olid nad saanud täiesti uueks. Ka meie elus suured algused ei sünni enamasti mitte suure paugu ega fanfaari helidega, vaid mida kõvemad pasunad, seda tühjem sisu tihtipeale on.
uuenemine sünnib lõpuks meie mõtlemise muutmises argise, igapäevase ja tavalise juures, seal, kuhu me kuulume ja mis on meie elu loomulik osa. Mitte parem valitsus, ilusamad ilmad, kõrgem palk ega eriolukorra lõpp ei ole meie rahu leidmise ja uue alguse tagatiseks, vaid see, kuidas me oma elu juures, seal, kus me parasjagu oleme, vaatame kõike seda, mis meile osaks on saanud, otsa inimestele, kes on meie elus, milline on meie hoiak, millega me läheme vastu igale päevale, ka oma tegudele, mis meile võib-olla ei meeldi või on vastumeelsed. Lõpuks see, et meie elus midagi muutuks, peab toimuma muutus meie endi südames ja mõtlemises. Tänase päeva üks kirjakohti on Apostlite tegude raamatu 3. peatükist, kus Jeesus nimetatakse elu juhiks. See juht, eesmineja, liider, kreeka keeles arhegos on tänapäeval kasutuses ka näiteks jalgpallikapteni nimetusena. Ehk tegemist ei ole siis mitte niivõrd treeneriga, kes seisab kuskil mänguplatsi kõrval, lips ees ja näts suus ning jagab korraldusi mängijatele, kes suurt vaeva näevad ja higistades tööd teevad. Pigem on ta üks meist endist. Hea kaptenina näeb ta aga rohkem kui meie ise. Ta on läinud läbi kõigest sellest, millest meiegi oma elus osa saame ja oskab meile tervikpilti nähes näidata parimaid lahendusi oma eeskujuga, oma eesminemisega ja oma julgustusega. Aga mängukaptenina, elujuhina oskab ta näha tervikpilti, oskab ta näha ka meie kõigi tugevamaid omadusi ja need mängu kui terviku heaks ära kasutada. Võib-olla tänasel sarnasuste ja võrdluste otsimise pühapäeval võiksime öelda, et elu on nagu jalgpallimäng, kus me inimkonnana üheskoos oleme ühes meeskonnas ja nii nagu jalgpalli meeskonnamängu puhul, kui võidame, võidame kõik, kui kaotame kõik ja see, millest saab osa üks mängija, see paratamatult mõjutab ka kõiki teisi. Nii nagu maestro Arvo Pärt on praeguse olukorra kohta tabavalt öelnud, et see koroonaviiruse aeg on ilmekalt näidanud meile, kuidas me inimkonnana oleme kui üks organism ja me ei saa hakkama teisiti, me ei saa püsima jääda teisiti kui nõnda, et me arvestame üksteisega, arvestame kõigi elusolenditega. Heaks jalgpallimängijaks saamisel ei piisa sellest, et ma ütlen, et ma esmaspäeval hakkan pihta või ootan veel, kuni ilmad lähevad paremaks, siis hakkan trenni tegema. Kui otsus tehakse, siis kohe tuleb alustada ka selle järgi elamist. Kristus, meie elu suur kapten ja võistkonna võidule viia, kutsub meid enda järel käima juba täna. Kui tema õpilased hakkasid kuulutama, et Kristus on üles tõusnud, siis sisuliselt tähendas see seda, et see on see mees, kes viib meid võidule. See on kapten, keda tasub usaldada ja kelle meeskonnas me oleme kindlalt võitjate poolel. Järgime oma kaptenit, kuulame, mida ta räägib, vaatame tema elu peale, kuidas ta elas ja läheme tema järel. Siis käime läbi ka kriisid, kannatused, kas või surma, aga ees ootab meid alati võit, ees ootab igal juhul elu. Ja me kumardume oma elu juhi ette ja palvetame. Kristus, üles tõusnud issand, meie elu juht ja kapten. Me usaldame sinu näidatud teed ja tahame järgida sind. Me usaldame oma elu, selle hetke olukorra sinu hoole alla ja teame, et siis oleme hästi hoitud. Palume tarkust meedikutele, paranemist haigetele, igavest ja jäävat elu lahkunutele ja kingi peagi sellele pandeemiale lõpp, et võiksime taas saada tulla kirikusse, osaleda jumalateenistusel ja kõigil nendel muudel sündmustel, millega oleme nii igapäevaselt ju harjunud ja mis on kuulunud meie elu juurde. Kuule meie palveid ja igatsusi, kui ütleme üheskoos Kristuse õpetatud sõnadega. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal.
meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle alati oma rahu. Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Ja rõõmsat ülestõusmisaja jätku meile kõigile.